E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. O ai savût che vuê e sarà la ultime pontade di cheste seconde edizion di Maman. Ce disperazion! E je vere, mi stavi divertint cussì tant, mi displâs une vore. Sù po, compagnie, no stin avilîsi. Cumò al è il timp di lâ in feriis. O viodarês cemût che al svolarà il timp. E us conti un segret. Maman di Otubar al tornarà a scomençâ. E cun di plui us ai preparade une biele sorprese. Un video cun ducj i moments plui divertents di cheste stagjon di Maman. Sêso pronts par viodilu? Sì. Dut al è scomençât ai 12 di Zenâr dal 2018, cuant che o ai proponût a Daria di lâ di fûr a zuiâ tal zardin cuntune palete. Ce ridadis! No veve mighe capît che la palete e coventave par zuiâ cu la nêf. No viôt la ore di zuiâ a balis di nêf cun Daria. Ma Daria? Sì, o rivi, o rivi cumò. Ah, ai cjatât! Eco, eco. Ma Daria, ce fasistu cumbinade cussì? Ah, tu mi âs dit di puartâ la palete, duncje, palete, seglotut. E vuelistu che no puartedi ancje un materassin e alc di comut par zuiâ tal savalon? Ma sêstu mate? Savalon? Materassin? Ma cjalimi me! Âstu cjalât fûr dal barcon? E tal mês di Març si visaiso. No varès mai crodût te mê vite di viodi di dongje un sbilf. A àn propite reson a dî che a son une vore berechins. Usgnot o viodarês ce che ur cumbinarai. Maman! Chiara! Shh! Parcè? O soi sigure di vê sintût benon la vôs di cualchidun che al fevele sot dal arbul. Sì. Sì, lu viôt. Al è Sbilf Timp. Pardabon? Isal culì? No pues crodi. O soi dute emozionade. No ai mai viodût un sbilf in vite mê. Oh, orpo, velu, velu che al rive. No lu viôt masse content, eh. Oh, lu varìn sigûr disturbât. Cui sa, ma magari o varìn fat masse confusion, ma... Ma dulà isal? Dulà? Oh! No crôt di visâmi di un mês di Fevrâr cussì plen di mateçs. Che scusi. No tu sâs trop che mi soi divertide in chê volte che a Carnevâl mi jeri travistude di siore bionde, po dopo di om e di frutine, e tu no tu rivavis a inacuarziti che o jeri simpri jo. Ai par câs viodût a jessi di cheste cjasute une fantate cui cjavei riçots, colôr maron? Mi pâr di sì. Puedie vê vût un vistît neri cui balins colôr di rose come gno, par câs? Ah, sì, propit compagn dal so. Alore sì, le ai viodude a lâ par là e a scjavaçâ il puint. Pardabon? Oh, mil graciis, siorute. O jerin dacuardi di lâ vie insiemi. No mi à cognossude. Cumò i cor daûr e o provi a fâ un altri scherç. La dì plui biele par me e je stade chê che o ai podût visitâ tantis citâts dal nestri Friûl. E je vere, ancje par me. Fruts, al è rivât siôr Timp! O ai decidût di visitâ il Friûl. La nestre regjon e je maraveose! E à il mâr turchin, lis monts e bielis citâts. Alore, cumò o ai di organizâmi. Cun di plui, e je stade gjeniâl la vuestre idee di contâ une storie cu lis vuestris mans. Ah, ce bravis! No mo, Vigji? Cemût no? Cjamine, cjamine, al jere rivât sù pes monts de Cjargne e al veve cjatât un animâl une vore graciôs. Mandi, e tu? Cui sêstu? Mandi, jo o ai non Cerf. Ma ce vôs strane che tu âs. Al dîs il cjan. Par fuarce jo o bramìs. A Bau i vignì tant di ridi, par vie che i pareve une vore il viers de vacje, e pûr a jerin tant diferents. Cussì al veve provât a bramî e i vignive propite ben. Daria, pense che tu sês fintremai rivade a fâmi balâ. Dai, ti insegni jo. No. E je une danze une vore graciose e semplice. No, no, ti prei, mi vergogni. Ma di ce? Balâ al è cussì biel, al scjalde il cûr tant che cjantâ e al fâs ben ae salût. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai. Dì po, amîs, si visaiso di chê zornade là che us ai preparade une cjace al tesaur? O sês stadis tant bravis che o vês rivât adore a cjatâ la sorprese che us vevi platât sot de taule. E je il lûc indulà che si riunissin lis fameis e ator ator di jê a son simpri cuatri cjadreis. Mangjâ, fameis, cjadreis, facil! E sarà dal sigûr la taule. Brave, Daria! Anìn! Mi ven biel za la ghegole. Eh, a ghegole, a ghegole. Se tu savessis ce gole che mi ven cumò a mi. Maman, cjârs frutins, no stait a ingropâsi, Maman al è finît e o vin di saludâsi. Le biele aventure passade in ligrie di fûr te cjasute, cun Chiara la mê amie. Maman, cjârs frutins, Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ tra chestis cuatri imagjins cualis che a son chês che a rapresentin i ogjets che nus puedin coventâ par conservâ i nestris ricuarts. Lis imagjins che a rapresentavin i doi ogjets che nus puedin coventâ par conservâ i nestris ricuarts a jerin la prime e la tierce. Veviso induvinât? Brâfs! Vie ator pes scueles. I sin i fruts de scuele di Vile e i barufìn par chest infile. A buinore cualchidun al rive cul pulmin e dopo ducj tal atro si cjatìn. Ai compleans nus plâs cjantâ e dopo si va in classe par imparâ. In calcui e leture sin cuint e sin bravins e par Pasche disegnìn tancj cunins. Le ricreazion e je le materie plui biele, ancje se i fasìn deventâ mate le bidele. Il prossim an no sarìn plui ca, parcè che lis mediis nus tocje lâ. Nô di cuarte, che restìn ca, i vin tante voie di imparâ. Videos e stories, Sorelin e Cjalin e tantis robis sul PC fasìn. Ma cuant che e sune le campanele, di fûr di corse tal curtîl de scuele. In seconde in corsîf i scrivìn e de stabeline a memorie i imparìn. Nus plâs lâ in gite in palestre, scoltâ e lavorâ cu la maestre. Maman! Ancje nô di prime vin rivât a fâ le rime, par imparâ a lei, scrivi e contâ, ognun di nô si è dât da fâ. La mestre i dîs a Pierut: Pierut, il teme sul to cjan al è compagn di chel di to fradi. Lu âstu copiât par câs? E Pierut: Sigûr che no, siore mestre. Il fat al è che o vin il stes cjan. Mandi, none! Sâstu, mi àn dade la pagjele. Oh, brâf Pierut! E cemût vâstu a scuele? A pît, none! Vigji, se tu savessis cemût che mi sint vuê. Soi avilide e contente tal stes moment. Isal pussibil? Vuê e je stade l'ultime pontade di Maman prime de polse pes vacancis estivis. O soi stade dut il dopodimisdì insiemi cun Chiara e cun siôr Timp a ricuardâ i tancj biei moments passâts insiemi di Otubar fin cumò. Ce tantis aventuris che o vin vivudis e ce tantis ridadis. Mi ven di vaî se o pensi a trop che mi soi divertide. Oh, Vigji, nô di Maman o sintarìn une vore la mancjance dai fruts. Cemût? Sì, sì, tu âs capît ben. Vuê o vin di saludâ ducj i fruts, ducj chei che nus àn seguît cun tant afiet, o vin di augurâur une buine vacance e un Istât legri. Ven ca, fasiti braçolâ. Ti capìs. Vuê al tache a fâ propit cjalt. Al sarà dal sigûr un Istât maraveôs. Nus contarês ce che o varês fat e o tornarìn ca tal mês di Otubar. Cumò us saludi. Vigji! Vigji, ven ca, dulà sêstu? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan.